Çoqusı işte yaşlar, episi böyle yürekleri Qırımnen yana edi. Çirçikte başladı böyle initsiativnıy gruppalar olmağa, informatsionnıy kâğıtler kelip başladı, bütün bu Qırım aqqında, qırımtatarlar aqqında. Bizim meselemizin başta bir dünyağa bildirmek. Soñ işte başla, bizim de KGB Böyle endi közünden keçire edi, çaqıra edi, çaqırıp netip, meni de çaqırdılar bir kere, eki kere. Bizim evni kelip tinttiler, ana aldılar bir talay, bir çuval türlü-türlü informatsiyalar. Protokol yazdılar üstüme, ana öyle, böyle. Komsomol nesi toplaşuvı yapıp tsehte sovet ükümetine qarşı iş alıp barasıñ. Öyle etip meni komsomoldan çıqardılar. Ve dedim, men ketem endi Qırımğa. Ve çıqtım evden. İşke almaylar, propiskañ olmasa. İşke almağan soñ, evin de üstüñe keçiralmaysıñ. Bilmeyim, bir o beş-yigirmi dane drujinnik, anda sekiz-on dane militsioner, eki qartın çıqarmağa keleler bular. Alıp ketip Aqmescitte SİZOğa qoydılar. Ekinci künü soñ poyezdğa qoyıp, Endi qalğan sovet ükümet siziñ qayerde isteseñiz yaşañız, Qırımda olmaysız. Qarar alındı, çıqamız demonstratsiyağa. Mavzoleyge baracamız, mavzoleyniñ aldında çıqacamız. Qapasalar, netseler, biz epimizniñ endi haberimiz bar, üç yıl eñ azından ketecemiz. Ayaq üstünde turıp, anav nelerin, transparantnı açtıq tögerek çetinde. Çoq edi, adamlar, biñlernen adamlar kelgen edi endi o vaqıtte Moskvağa kelip. O deseñ, şimdi endi yedi yıl keçti, amma İnşalla, biz bunı da keçirermiz. O yolumız o zaman açıq edi, onnen ketmek kerek edi, kettik biz, ketmek kerek. Şimdi de şo yolnen de kete bermek kerekmiz. Men öyle belleyim. Qırımtatar halqı soñki asırlar devamında çoq zulüm kördi ve bu zulümge qarşı küreş alıp bardı. Daa 50 yıl evelsi bu küreş ve bu areket Qırımğa qaytuvnen bağlı edi. Soñki yılları ise halqımıznıñ küreşi Qırımda Rusiye yapqan zulümine qarşı bağlı. Bugünki Taqdir yolları programmamıznıñ nevbetteki musafirimiz, milliy areket iştirakçisi Riza ağa Seytveliyev. Selâm aleyküm, Riza ağa! Aleyküm selâm, hoş keldiñiz! Çoq sağ oluñ, çoq memnunım bugün siznen Taqdir yolları programması çerçivesinde subetleşmege ve programmamıznıñ adeti üzre birinci sualimiz, biz qırımtatarları olaraq Bizim tamırlarımız Qırımdandır. Asıl da siziñ tamırlarıñız Qırımnıñ ne yerden ve umumen özüñiz siz qayda ve ne vaqıt doğdıñız? Meni anam, babam Qırımda, babam Ordan. Or degeni şimdi Armânsk deyler. Or Qapı evel. Or Qapı, Or Qapıdan. Anam Seyitler rayonı Beşqurtqa köyünden. Olar Evlengen zamanları ekisi de endi aslında balalıqtan öksüz qaldılar. Babamnıñ eñiştesi baqıp östürdi. Anam da endi büyügen, yetişken zamanda, endi Qırımdan çıqqan zamanda anam öksüz edi, soylarınen beraber çıqtılar Qırımdan. Soñ 48, 40. Ebet, 48 sene, 46 senesi evlendiler, ondan da 48 senesi men dünyağa keldim, 48-de Özbekistanda Kitap degen şeerde. Biz anda yaşadıq 58-nci senegeçek, ondan soñ köçtik Çirçikke. Soñğusı vaqıt Qırımğa mında kelmezden evel er zaman men Çirçikte yaşadım. Qorantamızman anda yaşadıq. Asıl da demek siz sürgünlikten soñ birinci yılları doğğansız. Ana-babalarıñız sizge sürgünlik aqqında neler aytqan edi, hatırlaysızmı? Elbette, endi işte şimdi bayağı vaqıt keçti, amma balalıqta olğan kimer şeylerni hatırlay edim. O zaman televizor yoq edi o biz yaşağan yerde, radio Radio bar edi amma, kim onı diñley degendey. Ana, soñ türlü elektrik yarığı birge yoq edi biz yaşağan yerde. Aman, Nasıl olsa da, qoñşular bar edi, soy-soplarımız bar edi, kimerde, men aqılımda, aqşamları aslında çoqusı oturmağa bara ediler, qolumızğa mınav kerosin fenarlığın etip, qaranlıq tüşkende endi bara edik musafirlikke oturmağa. Anda olar, işte, büyükler, bizler balalar özümiz oynap yüre edik, büyükler özleri Aman lafların er zaman eşite edim, bu ne işte Qırımda oturğanlar ne etkenler, kim kim qayerde, şimdi qayda, bütün lafları Qırımnen bağlı edi. Bizim baba tarafımız, olar Orda oturğanlar, aman böyle bir topraqta nede çalışmağanlar, olar bu alış-veriş meselesine. Ticaretnen oğraşqan. Ticaretnen oğraşqanlar, çünki dey ediler, Endi aqılımda qalğanı, işte, Or, Or qapısı deyler, Or, o da, olarnıñ da bütün ticaretleri küzde başlana eken, çünki bütün endi bereket toplanğan soñ, onı satmaq kerek, alıp ketmek, Ukrainadan kelgen malların bular, bularnıñ bir posrednik, işte, netkende, ala ekenler olardan, soñ özleri Qırımnıñ içinde Kezlevge, Kefege, port olğan yerlerge, anda alıp ketip, andan öyle işlernen oğraşa ekenler. Soñ biz masallar çoq diñley edik anda, aqılımda, biz barsaq, netsek, aqşamları, soñ bizge endi qartlar ayta ediler. Tap men aqılımda daa qalğan şeyler bar edi, er alde o vaqıtte bekim Bir altı-yedi yaşında edim. Oraza zamanında böyle şu kitapta qartlar teravige toplana ediler. Aqşamları şu oraza zamanında. Oraza zamanında daa bir şeyleri, olar endi vaqtın saatke baqıp ya da kalendarları bile yoq edi, ne zaman temçit iftar başlanacaq. Soñ bizler, balalar, qani, barıñız, baqıñız, ana, birinci yıldız kim kördi, ana, yıldız kördi, avuz açıla. Onday bir balalıq zamanımızda. Teraviylerge menim qartbabam meni alıp bara edi bir qaç kere, bu aqşamları bir qaç kere barğan edi, çünki er zaman degil, amma, işte, öyle şeyler aqılımda çoq qaldı. Asıl da siziñ aqılıñızda barmı, men böyle qartlardan eşitken edim, o sovet zamanı edi de, ve oraza tutmağa deyler bermey ediler, aş-suv töke ediler ağzına, Özbekistanda öyle şeyler olğan edimi, yoqmı? Men onday şeylerin duymadım. Men bilgenimde köre, o zamanları, ana işte, eger men altı-yedi yaşında olğan zamanımda olsa, 50, 53, 54, 55 seneleri olabilir, o, oraza tuta ediler, aman teraviy qulğan yerin, belkim öz arası olar böyle bir Saqlanıp, saqlanıp. Saqlana aytadırlar, dep, ne olsa da, aqşamları endi qaranlıq tüşken soñ, qartbabam meni tutıp, qoluma tutıp alıp kete edik, birevniñ evinde bir odada bir Belkim sekiz-on adam bar edi, belkim beş-altı adam, ne olsa da olar böyle teravih keçire ediler. Soñ bayram künleri, elbette, onda endi özbekler de, etrafımız özbek edi, onıñ içün anda böyle bir diniy taraftan er alde ağırlıq, ağırlıq körmedik er alde, çünki bu bayram künleri nesi, bizlerniñ balalarnı cibere ediler, ana qollarımızda torba, Üylerine barıp, ana, hayırlı bolsun, ne, üç-dört bala ya beş-altı bala, ana soñ olar işte konfet, bir şeyler, onday şeyler bere ediler. Balalıqta o pek bir meraqlı şeyler edi. Asıl da yaşlığıñız nasıl keçti, neler hatırlaysız anda ğurbetlikte? İşte, bala deseñ, bala, o bala bek bir onday nelerin farqına barmay da, işte, o, bizim babalarımızğa ana nege podpiske qatnay ediler, ya da rayondan çıqmağa olmay, bir şey etmey, ya da. Komendant vaqtı edi o vaqıt. Komendant devri edi. Rayondan çıqsañ, netseñ, menim babam, qartbabam, olar Usta ediler, usta adam, ustalıq yapa ediler. İşte, köylerde, nerde ana bir eşekleri bar edi, bir-eki içinde instrumentleri, ne. Ondan soñ ana çanaq, çölmek, qopqa tüzetmek, ne, onen olar kün keçire ediler. Çalışqan aqqı, ana işte, birisi ötmek bere, birisi şeker bere, birisi Böyle yemişler, quru yemişler, bir şeyler şaytip olar, men duymadım, biz açlıq, böyle. sıqıntı duyulmadı bizler. O vaqıtte öyle etip yaşadılar olar, böyle devlette işleri yoq edi. Olar pek aytmay ediler, men aqılımda yoq, no olar başta bir Özbekistanda olarnı ketirgende netkenler, uzaq kolhozlarğa tüşkenler, anda çöllerde çalışqanlar. Babam bir ayta edi, işte bir vaqıt bir kere musır-boğday nesiniñ tarlasınıñ yanından keçkende bu babam endi askerlikten kelip, fronttan kelgen, işte o zaman ne 46, 47 seneleri bu şu yerden ketkende bir qoçan musır alğanım, taze musır aşarım dep ne, şu yerde de olarnıñ bir neler qaravulları at üstünde bu tarlalarnı qaravullay ekenler. İşte, adamlar aç zamanı ne dalmasınlar bu nege dep. Amma babam da şaytip bunı körip qalğan, o da soñ onı bir bayağı qamçılağan, qamçınen, qamçını tayaqlağan degendey. Ana onday zamanların aqılımda işte bu nedir. Umumen halqımız anda ğurbetlikte, sürgünlikte, hatırlaysızmı, nasıl problemlernen rast kelgen edi? Çünki çoq eşitken edim, misal, böyle aliy tasil almağa bermey ediler, işke, bazı böyle vazifeli işke almay ediler. Siz nasıl problemlerini hatırlaysız? Aslında, bilmeyim, men şimdi o şeylerni hatırlap olamayım, çünki oqumağa netmege bu kitap ifaq şeer edi. Onıñ içün, eger oqumağa ne ketmege istegen adamlar kete ediler ya bu oblastqa, Qarşı degen yerge anda kete edi, ya da Samarqandğa, soñ Samarqand, Taşkent endi o yaqta. Aman o yaqqa ketmege zamanları er alde komendant rejimin endi yuvaşlattırğanlardır, belkim, belkim boşatqanlardır, çünki askerlikke almay ediler, aman menim emcem askerlikke, armiyağa Ketkeni şu anası, anası onı netip işte artından ağlap netip qalğanın o, onı hatırlayım. O da er alde 56-dan, ya 56, ya da 56-dan soñ birinci askerlikke olar alınğan edi anda o zaman. Asıl da siziñ Ondan evel almay ediler ebet tatarları. Asıl da siziñ nesiliñizge baqsaq, epiñizde böyle duyula Qırım sevgisi. Asıl da ğurbetlikte o vaqıtları ana-babalar nasıl yaşlarına, demek siz Qırımda doğmağan ediñiz de, amma siziñ nesiliñiz ne içün öyle Qırımnı seve edi? Nasıl ana-babalar bu sevgini, bu duyğularnı sizge aşlağan ediler? Nu, aslında bir, ne deyler onı, bilmegen şeyge aves etesiñ, işte başqa bir dünyanı, başqa bir yerlerni körmegen yerlerni körmege isteysiñ, aves etesiñ, onıñ içün o şey bizlerge de balalıqta er zaman toplaşsalar qartlarımız, böyle adamlar, er zaman olarnıñ arasında lafları çoqusı Qırımda olğan şeyler. Qırımda nasıl yaşay ediler, nasıl toylar keçe edi, bilmeyim, dualar keçire edi, daa başqa bir şeyler. Bütün şu Qırımda. Soñ bizler de elbette pek aves ete edik körmege. Çünki biz o, bizge bu, nasıl deyim, belgisiz bir yer edi. Tek bizge qulaqlarımızğa işte bizge nasıl olar ayta ediler, ana öyle yahşı edi, ana. Ebet, şimdiki kibi telefonlar yoq edi sizge köstermege. Körsetmege, körsetmege bizge nasıl, bizge körsetmege de ne yoq edi, çünki kitapları yoq edi işte Qırımnıñ körsetmege. Biz birge mektepke barğan vaqtı, men birinci sınıfqa mektepke bardım, men özbekçe bile edim, tatarca bile edim, bizler de rusça bilmey edim, amma bizni rus sınıfına berdiler, işte, ana onday bir devir edi. Ondan soñ rusça ögrenip. Aytmağa, daa bizim nelerimiz bar edi, bu bütün bu toylar, böyle dualar, sünnet toylar, büyük toylar, neler, endi işte bizlerni sünnet toylarğa nege alıp bara ediler, öyle bir adetlerimiz, yahşı adetler bar edi, işte toyğa baracaqta azırlene ediler, qoraz telliy dey ediler, onday tellemek, süslemek. Qorağını pişirip, aselet qataytıp, böyle tursatıp, neterler türlü yaltıravuq şeylernen, aynı öyle şekilde bu qoraznı da qoraz tellep dep, ana içine de soñ. Bu mına bizim sini kibi şeyler içinde türlü tatlı şeyler bar. Onday bir adetimiz bar edi. Şimdi endi bu adetini men körmedim böyle, endi çoqtan körmedim de. Tek mına bu balalıq zamanında onı hatırlayım. Ya o şeyler de, olar episi böyle neler özbeklerde yoq edi, bizde ana soñ o zaman onı yapqan zamanda ana ayta ediler, ana bu kişiniñ toyunda Qırımda anda bardıq, mında bardıq, qışta bilmeyim çananen yürdik, yazda arabanen kettik, o qadar işte. Soñ o şeylerni eger körmeseñ, o aman onı körmege isteysiñ, çünki olar laf etken vaqıtte onı pek bir Candan çıqıp tatlı ayta ediler. Onıñ içün pek sevgileri duyula edi. Amma böyle baqsañ, mına Qırımdaki men bir bir qaç yerde kördim eski evlerin, nelerin nasıl o zamandaki yaşağan. İşte bir alçaq boylu, onday bir böyle baqsañ, Sevilecek şey yoq. Sevilecek mına sağa aman olar aytqan zamanda o qadar sevile edi, cennet. Böyle baq. Ebet de, soñ biz de, balalar da, aves ete edik o şeylerni körmege. Nasıl olacaq, nasıl? Qırımğa ketecekmiz degende, bu yazda, tatilde, nede birevler eger barıp kelseler, endi bu, ne deyim işte, bu altmışıncı yılları başladılar anda-mında tatilge barıp kelmege. Biz aselet, aselet bara edik diñlemege, ne kördiler, nasıl kördiler, ne bar, ne yoq, o qadar biz pek seve edik. Asıl da ğurbetlikte halqımız yaşasa da, sürgün etilse de, birinci yıllarından başlap halqımız başladı tüşünmege, nasıl Qırımğa qaytmağa ve bu Stalin yebergenden soñ halqımıznıñ arasında böyle faaller peyda olıp başladı ve umumen bu areket peyda oldı Qırımğa yol açmaq içün, qaytmaq içün. Asıl da o areketler, areketçilerni bile ediñizmi ve asıl da areket neden ibaret edi o yılları? Bu areketçilerni men endi böyle añlap başladım. Biz endi o zaman Çirçikke köçken edik. Altmışıncı senelerinden başlap menim bir dayım Taşkentte yaşay edi, o bizge Çirçikke kele kete edi, çoq kele edi. O daa yaş edi, studentler, student yaşında, olsa olsa bir yigirmi, 22 yaşında ya bar. Soñ olar Taşkentte şu altmışıncı yıllarnıñ başında, belkim ondan da biraz ertece studentler yavaş-yavaş toplaşıp başlağanlar öz arası, tam tanış-biliş. Demek, er daim kibi areketler yaşlarnen bağlı. Yaşlarnen başlandı. Olar başlana edi. Soñ menim dayım da kelip babam, anama ayta edi, nasıl toplaşuvlar keçireler, bilmeyim, bir şeyler olarnıñ özleriniñ. Soñ o toplaşuvlar daa ne edi, yaşlar olar çoq türlü Qayerde toplaşmağa, nasıl keçirmege neler tapa ediler de, manalar tapa ediler degendey. Bayram keçire ediler, bilmeyim, tam sovet bayramı olsa da, tam birinci mayıs ya bilmeyim, daa bir şey boş vaqtı. Sebeplerni qullana ediler. Sebep qıdıra ediler, sebepnen faydalana ediler elbette. E birinci bir yıl Taşkentten yaşlar, işte menim dayım olarnı dedi, mümkünmi bizler kelip mına bu mayısta Eki kün olacaq, biz kelsek mında, işte, belkim gecege qonmağa netmege çaresi olsa, dep. Öyle etip babam, anam razı oldılar, keliñiz, dediler, elbette. Soñ, men daa yaşım, men o vaqıtte daa on eki, on üç yaşında bala. Amma o zamanda birge olar kelip, işte, laf eteler, oturdılar, çay-qave degendey şeñlendiler, oynadılar, laf ettiler. O vaqıtte birinci kere men Mustafa ağanı körgen edim. O, o soñ men añladım, işte, bunda Mustafa ağa bar, bunıñ eki ağası anda bar ediler. Soñ daa tatası da, o, olar o vaqıtte endi yetişken studentler arasında, o vaqıtte. Ana, birinci bu bizim milliy areketçilerimizin olardan körip başladım desem olacaq. Çirçikte başladı böyle initsiativnıy gruppalar olmağa, İnformatsionnıy kâğıtler kelip başladı, bütün bu Qırım aqqında, qırımtatarlar aqqında, kimlerin işte qapadılar. Daa ne şeyler, bu Moskvağa ketecek adamlar, barğan soyları neler yaptılar, kimlernen körüştiler, bütün bu neni informatsiya yazıla edi aselet, şo informatsiya içinde. Demek, o vaqıtları bu faaliyet böyle initsiativnıy gruppalardan ibaret edi, doğrumı? Asıl da bu initsiativnıy gruppalar o ne, onı böyle añlata bilesizmi? İnitsiativnıy gruppa dep işte halq, initsiativnıy gruppa bu Neformalnoye obedineniye demek Da, o, o bir yerde ne, registratsiya olmağan ya da bir türlü birevniñ çlenstvası yoq edi, onday bir komsomol, pioner degen onday şeyleri yoq edi. Onıñ içün adamlar özleriniñ isteginen, özleriniñ işte fikirinen, özleriniñ Vatan duyğusınen, çünki anda Qırımğa, Qırımnı sevmegen ya da aves etmegen, onnen oğraşmağa istemegen adamlar, olar yoq edi. Qatnamay ediler. Ya da bekim kelir, bir kere, eki kere baqa, köre, işte, ya da saqına, çekile çetke, ya da istemey, ya da daa başqa bir sebepler. Onday soyları, elbette, çıqadır aralarında. Çoqusı, amma Çoqusı işte yaşlar, episi böyle yürekleri Qırımnen yana edi desek olacaq. Asıl da bu faaliyet nasıl yol köre edi, nasıl da ne yapa edi de bu areketlerniñ neticesinde Qırımğa qaytarıqtı dep faaliyeti aqqında ne ayta bilesiz? Bilemiz, Moskvağa barılğan edi, nasıl? Aslında bu, men bellesem, bunıñ maqsadı, amaçı degendey, Tsel, soñğusı Qırımğa qaytmaq. Amma oğa yol tapmaq, ebette, o, o er alde böyle bir doğru, tüz yol degil edi. Anda qatnağan, iştirak etken adamlar türlü bir fikirleri de ola bilir edi o zaman. Kimer soyları, meselâ, Kommunistlerge mektüp yazmayıq, aytmayıq, olar bizlerni çıqardılar bu devlet, onıñ içün bizim meselemizin başta bir dünyağa bildirmek. Dünyağa biz bildirsek, o zaman bu bizge yardım olacaq. Öyle bir gruppa bar edi, bar ediler, işte tek ana Moskvağa yazayıq, o zaman nasıl Stalinge yazayıq degende, o da Demek, farqlı baqışlar bar edi o vaqıt. Farqlı baqışlar bar edi. Aman neleri işte epsiniñ bir nesi, soñkisi, Maqsadı, maqsadı, soñki maqsadı o Qırımğa qaytmaq. Bizlerge, yaşlarğa men daa nesini aytacam, bu altmışıncı seneleri pek bir bizde Çirçikte böyle, başqa yerlerde de er alde o şekilde edi, bu yaşlar toplanma. Men endi çalışa edim o vaqıtte, işke kirdim, çalışa edik, bizde zavodda Çirçik, Transformatornıy zavodda anda tatar balaları çoq edi. Soñ bizler de işte özümiz böyle bir ne deyim, er alde qıdıra edik, yüregimizde bar edi bir toplaşuvlar, neler, nasıl etip barmaq ne. Soñ bir kün bu 66, 67 senelerin onda, soñ zavodda bizim çalışqan böyle bizden büyük Yaşından büyük arqadaşlar bar edi, olar bir ne etip, toplaşa ediler özleri. Soñ bizlerni de bir kün teklif ettiler ve bir kak bı birinci toplaşuv öyle oldı, yaşlarnı topladılar. Yaşlar toplandı, bizden. Demek, böyle initsiativnıy gruppalar peyda ola ediler. Öyle etip, o zaman initsiativnıy gruppalar soñ, mına, meselâ, Çirçik içinde birevlerniñ evlerinde ola edi. Başqa bir yerde onday yoq. Evlerinde toplana ediler initsiativnıy, bizden büyük soyları tam, bizde, meselâ, Çirçikte bar edi büyük ağalar. Soñ biz de olarğa başladıq yavaş-yavaş qatnamağa, bu olarnıñ toplanğan sobraniye diye, toplaşuv diye ediler, sobraniye da degil, toplaşuv. Toplaşuvlarğa barıp, anda soñ çoqusı diñley edik. O kerek vaqıtte bekim bizlerge de bayağı bir şeyler bir boş qaldırmay ediler. Balalar o yapmaq kerek, parkte, ondan evel bir boş yerde toplaşa ediler. Soñ parkte derviza keçirmege qarar alındı. Onda da işte adamlar toplandı, başladılar işte çalğıcılar çalıp, netip, amma militsalar da qoralap aldılar. Qoralap aldılar. Bir şey netmey. Soñ birden bulara er alde bir komanda kelgendir da, başladılar milletin böyle netmege. Quvmağa, quvalama. Bronzpoytlar, pojarnıylernen kelip, ana, suvarıp, netip, tutalar. Kimlerni tuttı, kimler qaçtı. Ana, onday şey olğan edi altmış yedide. Bu altmış yedide de çıqqan edi ne, ukaz, böyle, o krımskih tatarah, ranee projivavşih, Daje qırımtatarlar degil edi, a tatarah ranee projivavşih v Krımu. Bizim qırımtatar adımız, yolumız yoq edi, pasportımızda da yoq edi. Tatarin yaza edi. Tatarin yaza edi, e. Soñ, işte, başla, bizim de KGB böyle endi közünden keçire edi, çaqıra edi, çaqırıp, netip, meni de çaqırdılar bir kere, eki kere, siz doğru yapmaysız, Ana, sizni qaparlar, siz devletke qarşı iş alıp barasız. Bir talay böyle bir qabaatliler. Soñ, endi bu yetmiş dörtünci senege yaqınlağan kelgende, bir kün on sekiz mayısta, on sekiz mayısta toplaşmay ediler, a halqlar nete ediler, mezarlıqta toplaşa ediler, dua ete ediler. Daa başqa bir yerlerde, onday yerlerde. Soñ, on sekiz mayısta bir kün evelsi bizim de Keldiler bu militsalar, men o vaqıtta evde student, ne yazam, diplom yazam, endi bitirecem institutnı. Keldiler, ana, bir qaç tane militsioner, militsa, şimdiki Qırımda böyle polisler kelip basqanı, o zamanda öyle şey yoq edi. Kelediler üç tane adam, üç tane ya dört tane, ana, bizni sizni netecemiz, obusk etecemiz. Taqip etecemiz. E, ana, evniñ içinden işte ne qıdıra ediler, informatsiya. Agitatsionnıy material. Agitatsionnıy material. Öyle etip, bular on sekiz mayısnıñ bir kün evelsi bizde, bizim evni kelip tinttiler, ana, aldılar bir talay, bir çuval türlü-türlü informatsiyalar. O qaydan, bu qaydan, bu qaydan. E, soñ meni de alıp kettiler. Üç kün tuttılar nede, işte bu KPZ-de. E. O vaqıt KPZ adlı edi. E, KPZ. Üç kün tuttılar, ondan soñ ciberdiler. A, protokol yazdılar üstüme, ana, öyle, böyle. No, başqa bir ne, böyle bir... Basqı duymadıñız? Basqı pek duyulmadı. Tek endi men yetmiş dörtünci senesi meni institutta bitirgen soñ armiyağa barmaq kerek edi bir yıl. Şu ara, şimdi o zamanda da işten çıqmaq kerek, o vaqıtte meni komsomol nesi toplaşuvı yapıp tsehte, tsehte de degil, zavod komsomolları, ana, sen devletke qarşı iş alıp barasıñ, sen böyle duşman, duşman, sovet ükümetine duşmansıñ, sendey adamlarnı komsomolda Tutmağa olmay, çıqaracamız. Öyle etip meni komsomoldan çıqardılar. Ana. Demek, areketiñiz içün? Ya, başqa bir türlü qabaat yoq. Nesi qabaat? Sovet ükümetine qarşı iş alıp barasız, ana, toplaşasız, bir şey etesiz. Ne içün öyle yapasız? Men deyim, biz bir türlü sovet ükümetine qarşı alıp barmayıq. Biz aqlarımıznı talap etemiz. Biz aqqımıznı talap etemiz. Bizni vatanımızğa ciberiñiz. Qırım bizim vatanımız. Bizni sürgün ettiler andan. Bizim lafımız bir şu. Asıl da, asıl da böyle basqılar olsa, böyle taqip etseler bu faallerni, areketçilerni, siz de bu aretke, bu areketke qoşulmağa öz içün öyle telükeler körmediñizmi? Aslında, O, er alde, böyle bir telüke zamanı edi aslında. Çünki qaparlar ya da alıp bir şeyler, bayağı bir zararlar eterler, işten çıqarırlar. Onday şeyler etrafta bar edi, çünki biz köre edik anda bu milliy iştirakçılarnıñ, ana, sudlar bar, sudlar ola edi, Taşkentte biz bara edik, anda o sudlarına Adamlar pek çoq ola edi. Onıñ içün o, epimizniñ haberimiz bar edi. Eger, deyim, tutıp olar qapasalar, bir qapaları, üç yıl boynum mında, işte, arqañda taşıysıñ üç yılın, eger nese de. Ondan ziyade qapağan soylarınıñ Demek, şimdiki kibi qapamay ediler. Şimdiki, şimdi o, şimdiki durum daa pek ağır. E. Aman, yetmişinci yıllarnıñ başında bu neler başlandı. Verbovka başlandı Qırımğa, bir qaç qoranta, bir qaç yüz degendey qoranta verbovka o zaman soñ başladılar halq özleri ketip başlamağa. Ana, yaş qorantalar, yaşlar, çoqsa erkekler, yaşlar bar kete ediler. Qırımda ana qalğan soyları bar edi, sürgün etken soyları bar edi. Öyle o zaman böyle Demek siz de o vaqıtı Qırımğa qayttıñızmı? O vaqıt, yoq, men soñ biz de istedik, amma men armiyağa barıp kelmek kerek edi. İşte, anda barıp bir yıl askerlikke barıp, men uje evli edim o vaqıtte, bir yıl askerlikke qaytıp keldim, 75 senesi, eki ay evde oldım ve dedim, men ketem endi Qırımğa ve çıqtım evden. Maşallah. E. Öyle de bir ne oldı. O vaqıt, demek, Qırımğa ketkende, nasıl deyler, doroga v neponâtno kuda, doğrumı? E, anda ketkende, anda bilmeysiñ, qayda baracaqsıñ. Meni bir türlü adresim yoq, kimge baracağım. Tek bir qaç, bir eki dane mında yaşağan adamlar, ana birisi Qarasuvbazarda, birisi Aqmeçitte, bir adam nede, onda mında yaşaylar. O, öyle etip, yolğa çıqasıñ böyle. Tek cebinde, men armiyadan keldim, mına saña param da yoq edi, beş-altı yüz kümüş para bar edi mende o vaqıtte. Soñ Qırımda ev qıdırmağa, qayda qıdıracamız, bir ne, Aqmeçitte Ebazer yaşay edi, arqadaşımız, anası Tevide apte. Olar, men añlağanıma, bilgenime köre, o zamanda olarğa çoq kele ediler adamlar. Aqmescitte uçaqtan tüşe ediler. Bilgen soyları kele, çoqusı onday kele, o soñ Ebazer olarnıñ anda-mında. Olar endi yaşay ediler anda, Aqmescitte. Öyle etip, men beş-altı yüz kümüş paranen kelip tüştim, ev qıdıram. Çünki şeerlerde belli, o parağa bir şey alınmaycaq. Sovet parasınen. Soñ köylerge. Aman şükür Allağa köylerde de, köylerde de ana kelem köyge, meselâ, bu çöl taraflarda köylerge nege, tatarı есть dep sorayım, şo köyde qarşılağan. A, deyler, anda bar, bu verbovkanen kelgen soyları adamlarnıñ bar, bilmeyim, başqa türlü, başqa türlü soyları yoq edi, çoqusı bu. Tek verbovkanen. E. Olar soñ ayta ediler, E, vot, anda, anda yaşay bir tatar. Anda kelem, selâm aleyküm, aleyküm selâm. Men mına, menim adım Riza, mına keldim mında ev qıdıram, Qırımğa. İşte, bir gecege meni alırsız. E, şükür, kir. Anda o zaman böyle gostinitsa ne qıdırıp oturmağa ne yoq edi, sıra kelmey edi. Tatar oldımı köyde, bitti iş, mıtlaqa tapmağa, aşamağa, yatmağa yer bar edi. Şaytip. Soñ 75-te kelip Qırımda qalıp oldıñızmı? E, men 75-te keldim. Qıdıra-qıdıra, soñ Qarasuvbazar rayonında bir Deren köyde, tatarca adı Otar, Ruslar onı Rodnoye dey ekenler, bu Muromskiy, şimdi de bar o Muromskiy, onıñ selsovet bu dağnıñ eteginde bir köyçik. Şimdi o zamanda o köyde bir altı-yedi qoranta yaşay ediler. Olarnıñ içinde bizden bir eki-üç ay evel kelgen Ramis Netovkinniñ qorantası yaşay edi, rametli Ramisniñ, hudojnik. Olar yaşay edi. Şaytip, anda olarda, olarnıñ yanında bir adamdan taptım ev. O zamanda ev tapmaq da bu anda yaşağan ruslar da qorqa ediler satmağa bir kereden. Dokumentleri, nesi. Amma şükür Allağa bizim men alğan evin 600 kümüşke o zaman aldım. Olar ne, dokument magument bir şey soramaylar menden. Özleri bolğan soylarını qaldırdılar. Bizlernen beraber bir afta, bir afta yaşadılar qalbi. Köçip kettiler bu Ukrainağa, İvano-Frankovsk tarafqa bir yerlerge eken o. O deseñ, soñundan men endi onıñ farqına bardım, olarnı da bir zamanda bu sürgün etkenler Ukrainadan, ketirip Qırımda yerleştirgenler olarnı, ana evi, eski tatar evlerini bergenler bir şey. Bu da bizim bu ev alğan nemiz, işte adam. O özüne qayttı. Özlerine qayttı. Na rodinu poyedim dedi, qorantasıman. Oturdı kettiler. Biz de şaytip ettik. Dilâra keldi, o zaman apayım keldi, 76-nı mart ayında keldi. O zaman endi eki aylıq oğlumız bar edi. Eki aylıq, üç aylıq, üç aylıq, yoq, mart ayında üç aylıq. Keldi, soñ artından konteyner ciberdi. Konteyner de kelip çıqtı. Konteynerniñ içinde işte bizim bütün bizim olğan baylığımız degendey, bizim qorantamıznıñ şey içinde mototsikl birge bar edi. Ana o qadar o konteynerge, konteynerge köre bizim şeylerimiz. Şükür Allağa, nasıl olsa da kelip çıqtı, ketirdik. Öyle etip biz 75-niñ soñunda men o yerde qaldım. 75-ten 79-ğacıq biz şo köyde oturdıq. Elbette, ne qadar deren yer olsun, ne qadar oñaytsız yer olsun, qayerde olsun, propiska degen şey yoq. Demek siz Propiskanı öyle de yapmadılar. Propiskasız yaşadıñız. E. Bizim bütün nemiz propiska yapmasa, işke almaylar propiskañ olmasa. Propiska işke almağan soñ, evinde üstüñe keçiralmaysıñ. Ana. Episi bir-birinen bağlı edi. Episi bir-biri artlı-artından, episi bir-birevin tuta. Onıñ içün işte öyle yaşadıq biz tap 79-ncı senegecek. Onıñ içinde o, o seneleri işte işke, işke almaylar, bir yerge işke almaylar. Ana yaşağanımız işte qaydan ne tapsaq. Dağlardan çeçek cıya edik, meselâ, baar vaqtında olarnı cıyıp sata edik, tap başqa şeerlerge, nege, işte çeçek satmağa kete edim, tap onday edi. Ondan soñ böyle başqa vaqtı bu bağçaların, nelerin cıyğan vaqtı artlarından barıp olardan qalğan bir şeylerni tapmağa mümkün ola edi. Olarda o zaman böyle ad bar edi, çambola dey ediler. Ana öyle o çambolağa bara edik, bağçalardan, soñ artından qalsa almalar, yerge tüşken bir şeyler. Daa bazıları aytalar, qoqlamaq. E. Soñ, amma kimer vaqıt olarnıñ bu kolhozlarnıñ da, etraf er yeri kolhoz, kimer vaqıtte kolhozlarnıñ da bir içinde, kolhozniklerniñ içinde pek bir hasis soyları da çıqa edi. Brigadirleri, bilmeyim, bir bizim, meselâ, menim rametli qaynatam, olar da o vaqıtte endi kelgen ediler. Tek yanaşa köyde otura ediler, Muromskiyde olar otura edi, bizler bu otarda edik. Qaynatam bizge kele edi, torunlarını baqmağa bir şey. Soñ barabar bir kere kettik tarlağa, anda ne, musur, musurboğday cıya, kombayn cıya. Soñ olar kombayn ketti, endi işini bitirip, artından anda-mında tüşken qoçanları, musurboğday qoçanları, oların cıya edik. Cıyıp-cıyıp, işte, ayvanlar bar edi, bir-eki tavuq, bilmeyim, tam, qoy bar edi. Olarğa, işte, ayvanlarğa. O zaman daje mına bu traktor keçip kete, onıñ kombayn keçken, onıñ da köpçeklerinen anav qoçannı ezip taşlağan yerge. Bu bizim babay pıçaçıqnen alıp, anavın yerden netip çıqarıp, çıqarıp, ana olarnen. Olarnıñ bu nesi keldi, işte bu brigadiri, ana siz, siz saçtıñızmı? Yoq, biz saçmadıq. Ayse, ne içün alasız? Ya biz mına tüşken soyunı alamız, biz siziñ tarlañızğa kirmeyik. Andan, bu da olmay sizge almağa. Öyle bunı da tartıp aldılar. Onday şeyler de olğan edi. Asıl da siz evelsi ayttıñız, siziñ ana-babalarıñız Qırım aqqında böyle cennet kibi bir yer aytqan ediler. Birinci sefer Qırımğa basqanda nasıl duyğularıñız edi? Men bellesem, köz yaşımız kele edi, torlu o qadar işte topraq öpmege ne bar edi onday. Men soñundan da bir yerlerde bir eşitsem, netsem, tamam biz de tıpqı o şekilde duya edik özümizni. Onıñ içün bizge belkim Qırım biz körgendiy tatlı, dülber olğanı başqa birevlerniñ közlerine bek bir başqa türlü körünedir, böyle bir pek o qadar dülber biz kibi degil. Amma biz onı pek böyle yürekten sevip. Er bir şeyine razı edik. Çünki er bir şeyine razı degenimiz, çünki işke almaylar. Demek, pek qıyın şaraitler edi. Aqay-apay injenerler, injener-mehanik, kolhozğa kerekim? Kerektir er alde onday adamlar, almay ediler. Endi evlerin nesin oformlât etmey bizim, tap soñunda ne, başlaylar sud etmege, mahkemege. Mahkeme neçün? Ana siz propiskasız, pasportnıy rejim qapata, qapatmasa vısılka, mağa da şaytip mağa vısılka bergen ediler eki yıl, üç yıl, amma o endi ondan işte o qarar çıqqan soñ bir aydan, eki aydan qorantamıznı çıqarıp attılar epimizni. Tek Ya qayda çıqardılar? Bizni çıqardılar, bizim o zaman Üç qoranta bizim soylar. Bizim qoranta, bizim bu qaynanam, qaynatam ekisi otura ediler, olarnıñ qorantası ve bizim bacanaq Zuyada otura ediler, olarnıñ Zuyadan. Üçümizniñ bir künde evden çıqardılar. Soñ bizden de ğayrı daa bir eki-üç qoranta bizlerni bizlerge qoştılar. Çıqardılar nasıl? Bütün militsiyalar, drujinnikler maşinalarnen, avtobuslarnen keleler. Meselâ, bizim, men özümizniñ evde yoq edim o zaman, qaynatam evinde edik, olarnıñ eki qartın köyde, Muromskiyde bir qoranta ediler olar. Aslında o selsovette bir 40 qorantağa yaqın. Aman olarnıñ içinde yarısı daa propisan, propiska olunmağan. Bizim qaynata, qaynana da, olar da anda şu aytıp propiskasız, nesiz otura ediler. Ana, olarnı bir avtobus militsiyalarnen, bilmeyim, bir on beş-yigirmi dane drujinnik, Anda sekiz-on dane militsioner, eki qartın çıqarmağa keleler bular. Gruzovoy araba, gruzovoy maşinaları bar, olar bütün şeylerin anda işte qolundan Demek, ne ekinci sürgünlik. E. Meni qaynanam, öyle oldı işte, meni qaynatam, qaynanam üçünci kere sürgün oldı sayıla. Birinci sürgünlikleri bu raskulaçivaniye dep 29 senesi olarnıñ Özleriniñ köyünden, bu Sudaq rayonında Ayserez köyünde otura ediler, özleriniñ köyünden, özleriniñ evinden sürip Uralğa ciberdiler. Ondan soñ olar nasıl qaytıp keldiler. 44 senesiniñ sürgünligi. Soñ cenk, o zaman olar endi köylerine qaytmağa saqındılar, çünki köylerine qaytsa kene olarnı qapaycaqlar, olar başqa bir çöl köylerinde, Kezlev tarafta köyde ediler. Andan o köyden olarnı 44-te çıqardılar. Özbekistanda, ana Özbekistanda qaç, beş balanen şo o qorantanı çıqardılar anda. Özbekistanda soñ daa eki balaları oldı olarnıñ. Ana, şimdi endi 79-da, 79-da aprelniñ on ekisinde, tamam kosmonavtlarnıñ künü eken bu nelerniñ, Sovet ükümetiniñ, şo künü. Olarnıñ endi biznen barabar kelgen, bizden, biznen barabar kelgen ediler, ep biznen de barabar, olarnı da beraber epimizniñ bir ne çıqardılar. Alıp ketip Aqmescitte nege, SİZOğa qoydılar. Bir gece balalar apaylarnen, kiçkene balalar apaylarnen, i aqayları da ayrı. Ekinci künü soñ poyezdğa qoyıp, Bu nege Aqmeçit, Baku, Simferopol, Baku poyezdına anda vagonnıñ içine qoydılar, eki ne, Militsiya. eki militsiya bir köşe, bir çetinde, eki militsiya ekinci tamburda. Öyle etip bizlerni neden, Keriçten paromdan çıqıp o tarafına çıqtı, toqtadı, militsiyalar tüşti kettiler, ne, Endi qalğan sovet ükümet siziñ qayerde isteseñiz yaşañız, Qırımda olmay sizge. Öyle ne, soñ biz de işte o yerde Tamanda yerleştik. Demek, Qırımdan sürgün etilgen soñ Tamanda yerleştiñiz. E, Tamanda yerleşkenimizde bir qaç ay anda oturdıq. Anda bir arqadaşlarımız, tanışlar bar edi, Ablâziz ağa degende adı, olar anda Taptılar bir birevniñ vremânkası, eski evçikti, onda yerleşken edik. Ondan soñ daa bir yerde, Sinoy degen yerde yaşadıq bir eki ay, bir qaç ay. Soñ ondan endi sekseninci senesi Abinskiyge köçtik. Abinskiyde tap on yıl Abinskiyde yaşadıq. Ve bilgenimizge köre, areketçilerimizniñ usullarından birisi bu Moskvağa, Qızıl meydanına barıp, anda halqımıznıñ aqlarını talap ete ediler. Ve böyle bir qaç kere barılğan edi. Ve 87-nci senesi böyle balaban böyle delegatsiya barğan edi Moskvağa, ve siz de bu delegatsiyada ediñiz. Asıl da o narazılıqlar aqqında ne ayta bilesiz? Bu 87-den evel, 85, 86 yılları Sovet devletinde bu siyasiy durumı yengilleşip başlağanda, bizim halqqa o pek bir balaban fayda berdi. Çünki ondan evel sekseninci yıllarnıñ başında bir türlü Qırımın, Qırım bizim meselemiz pek ağır durumda edi. Qırımda yaşağan bizim tatarlar yazılmağan, propiska olmağan soyların devlet o türlü-türlü zulumlıqlar yapa edi. Evlerin buldozerlernen yıqqan soyları oldı, evlerinden sürgün eteler buldozerlernen. Azbarların, eger bir şeyler azbarlarında saçılğan olsa, traktorlerin ciberip azbarların boza ediler. Adamların işte geceleri, gece degil, gecesi ya da sabağa yaqın kelip basıp, episi şeylerin nesini toldurıp sürgün ete ediler. Eger olar uzaqlarğa yibermey Qırımnıñ içinde qaldırğan olsa, kene de başqa bir rayonğa, bir yol kenarında öslen bu lesopolosa degen yerlerge anda bıraqıp kete ediler. Kene de bizim halq telefon yoq edi. Amma nasıl o qadar tez haber ala ediler, ekinci künü, meselâ, bugün gece o şeylerni yapqan olsalar, yarındasına saba endi O adamlarnıñ arabalarnen nenen qıdırıp, Qırımnıñ içinde qıdırıp, olarnı kene yüklep qaytarıp ketire ediler evlerine. Qaytarıp ketirmegen. Ana qadar birlik edi. Kene bek birlik ediler. Soñ bu devlet nelerine, memurlerine, şu selsovetke tap o qadar degil, aman Böyle rayonnıy raysovet, propiskalar, neler, er afta mıtlaqa adamlar anda toplana ediler, bu işte propiska, propiska dep, bütün şo şeylerni. Soñ böyle miting kibi ana haber ala ediler, bir şey ete ediler, ana 78-de meselâ bu Musa Mamut özün yaqqan zamanda bu haberi endi ekinci künü bizim haberimiz bar edi. İşte cenaze vaqtınde köylerden, nerden adamlar şo olarnıñ köyün yanından keçken avtobuslarğa birge yasaq ettiler şo köyün durağında işte nesinde. Demek adamlar toplaşsın. Toplanmasın, cenazeye kelmesin dep avtobuslarnıñ yolların birge qarar berdiler, toqtamaycaqlar. Ana, soñ postlar qoydılar. Kene de Oña da baqmayıp, biz, meselâ, ketken zamanda şoförğa aytamız, mına yerde toqta, biz baracamız. Yoq, bizge razılıq yoq, sen isteysiñ, menim pravamı alsınlar, bir şey. Soñ biz oğa dedik, sen toqtatma, sen yavaşlat, qapını da tekaran aç, biz atılıp çıqayıq. Onday. Öyle etip, er bir taraftan, men o zaman şaşıp qaldım, bizim şu cenazege birge Er bir taraftan adamlar böyle cayav keleler. Uzaqtan qalalar, bir-eki kilometr ya da neden uzaqça olğan yerlerden toqtasa, nesi, cibermeseler, kene arabasını qaldıra ya da avtobustan tüşip, kene cayav barıp, şo cenaze bara. Onıñ içün bek birlik edi halqlar. Eger bir yerde birevniñ bir toyı olsa, onda da adamlar çoq keledi. Çağırmasalar da kelseler, hoş sefa keldiñiz, siz bizim ürmetli musafirimizsiz, oturıñız, onda işte böyle bir bir-birevin millet pek nede. Ne yoq edi, ana, sen, sen noğaysıñ, sen tat, ya bilmeyim, sen çölden keldiñ ya da sen dağdan keldiñ, onday şeyler, ondaylar yoq ortalıqta. Episi ağa-qardaş kibi. Yolda nede eger ketseler, aselet tatar qalpağın kiye ediler, yolğa, mına, endi mesele keldi, bir yaqqa ketecek, avtobus yoq, bilmeyim, yolğa çıqarıp, qolun köterip ne. Tatar qalpağı oldumı, o bizim tatar kim olsa olsun, arabada yer olmasa sıqlaşıq, kene de oturıp onday ne edi, birlik. Aslında, men bellesem, bu ağır zamanlarda millet er zaman biz birleşe. Bir türlü, ne deyim, bir bir yamanlıq ortalıqta yoq edi. Pek bir birleşmek, birleşe ediler. Onıñ içün bizim halq şimdiki devirde birge, böyle baqsañ, evelki bizim endi bizim nemizde, qanımızda bar o birlik, bir-birevimizden biz öyle de bir yeñecekmiz, qısmet etse, inşallah. 87-de bu devlet perestroyka degen bir devletniñ qararı bar. Şu perestroyka bizim halqqa, elbette, balaban bir fayda ketirdi. Böyle türlü mitinglerde özümizniñ talaplarımızğa nege endi devlet böyle bir çoq netmedi, duşmanlıq pek yapmay edi. Kene de bizim qırımtatar dep qabul etmege istemey edi. O zaman da halq birden netti, canlandı degenday, yüreklendi, sobstvenno, canlandı da degil, yüreklendi ketmege Moskva, ketecek yeri qayda? Moskvağa ketmek, andan talap etmek, bu sovet. 87 senesiniñ protestlerinde ne qadar adam iştirak etti Moskvada? Pek çoq adam iştirak etti. Biz, biz Bilmeyim, men bellesem, endi sayısını men aytıp olamam. Biz, bizler, men barğan mesele vaqıtte biz endi o zaman kene de devlet qarşı tura. Neden poyezdlardan tüşüre ediler. Avtobuslardan saylap ala ediler. Bizim, meselâ, mına bizni tüşürdiler nede, Krasnodarda biz nettik, poyezdğa minip kendi ketemiz, aqşam, gece poyezdine, bizni Vı ne poyedete dalşe, ketmeysiz. Aydı, ketmesek ne, ne etecekmiz, qaytıñız artıñızğa. İyi, yahşı, biz qaytacamız. Bundan bu trenden tüştik, barıp andan kettik ögüne bir bir qaç ostanovka aldına bardıq, başqa nege işte oturıp kettik. Onda da Moskvağa özüne barıp çıqmadıq, anda da bir eki-üç ostanovka qalğan, toqtaş nege qalğanda bir ne, anda da erteden tüşe edik. Soñ, ana işte, yollarğa çıqıp, anda avtobuslar, Moskvağa qatnağan avtobuslarğa anda-mında öyle etip kete ediler halqlar. Biz, Demek, anda da barıp çıqmaq içün tekaran talap etmek kerek. Talap etmek kerek, e. Aman 87-de endi o biraz ne edi, çoq keldi adamlar. Çoqusı da keldi, Moskvada da kelgen soyları episi keleler nege? Belli edi toplanğan yer, bu priyomnıy TSKnıñ, Tsentralnıy komitetniñ nesi, qabul etken yeri, priyomnıy bar edi, o da bir podvalnıy yerde, onı, anda kele ediler halq, anda toplana edik. Soñ napacamız endi, işte bizler, bizler yaşmız, baqqanda bizlerden esli adamlar bar edi, bu neler, Eski, eski degenim, işte, bizden büyük areketçiler, areketçiler, yol alıp barıcılar. Olar da soñ ne etecek, qabul, qarar alındı, çıqamız demonstratsiyağa. O da 67, yoq, 87, altıncı iyül edi. Birinci, qayda baracamız, qayda baracamız? Olar mavzoleyge baracamız, mavzoleyniñ aldında çıqacamız. Soñ Endi men bir arqadaşımız, endi adını söylemeyim, canı ağırır belkim, ne olsa da o dey, Nasıl etip biz anda mavzoleyniñ qarşısında, anda Lenin yata da, sen añlamaysıñ. Lan mında birevler, Nasıl Lenin, o Leninniñ qurusı, Leninniñ özü yoq ortalıqta, qorqmaymız, ketemiz. Öyle etip, Aman, böyle bu merasimni biz bizde Sırlı tuta ediñiz. Gizli tuttıq. Aytmadıq, çünki er yerde er alde ana KGB diñley nete. Soñ ana böyle böyle saat qaç edi, vaqtını endi netmedim, aqılımda yoq toçno, nu, üyleden soñ. Saat bir edimi, eki edimi. Er taraftan ana mavzoleyniñ yanına keldik. Episimiz bir-birevimiz bile. Erteden azırlendim, mına nelerden, qadınlar anav prostıneler, ne, beyaz materialdan uzun-uzun ne, nemen, transparant kibi. Nelermen, dudaq boyasıman, gubnuşka, olarnen bizim nelerimizni yazdılar, Qırımğa qaytmaq, başqa şeyler, ne, episini. Anda da böyle, işte, mına çasovoylar deñişeler, o zaman biz, olar deñişti, biz turacamız o yerde çıqmağa. Öyle etip toplandıq. Aman bir nesi bar, çünki bolmağan şey adamlarğa biraz ne ola da, Saqınasıñ, qorqmasañ da. Bir türlü sanki em dersiñ, vot, eger tiyseñ, ana o adam ne kibi, davul kibi ses çıqaracaq, o qadar onday bir ne, onday netip. Çünki qapasalar, netseler, biz epimizniñ endi haberimiz bar, üç yıl eñ azından ketecemiz. Çünki mavzoleyniñ qarşısında, Sovet ükümetiniñ eñ bir özeginde çıqmaq Qolay şey degil edi er alde o zaman. Nasıl olsa da biz toplandıq anda, anavlar baqıp oturamız. Çoq yüreler ploşçadta, turistler neler, mavzoley. Bizler de işte nettik, toplandılar. Bir kereden tögerek mınaday bir-birevimizniñ işte ortada qadınlar, çetlerinde aqaylar. Soñ anavlar ketkenden bizler ayaq üstünde turıp, anav nelerin transparantnı açtıq tögerek çetine. Er alde KGB de şaşıp qaldı qalbi. Başladılar çapqalamağa etraflar, tam polisler, molisler, militsalar. Apaylar bir yerde, soñ Vatan, millet, Qırım, e. Bizni qaytarıñız Vatanımızğa, biz qırımtatarımız. Zaten anda ne, mına bu Moskvadaki olğan dissidentlerin olarğa haber etildi. Soñ olar özleri haber ettiler endi korrespondentlerge. Öyle etip, böyle bir iş alıp barıldı. Ve bilgenime köre, bu narazılıqta iştirak etkenler Gorbaçövnen körüşüvge talap ete ediler. Amma Gorbaçövnen körüşüv olmadı da, Sovet Birliginiñ Yuqarı Şurasınıñ Prezidiumınıñ reisiniñ muavini Pötr Demiçev siznen körüşken ve bu delegatsiyada, bu körüşüvde siz de olğansız. Asıl da neler aqqında anda laf ettiñiz? Endi bu mavzoleyniñ qarşısında turdıq, birden netip, toplap, netemiz, ses çıqardıq, endi Qırımğa bizim aqqında. Soñ bu polisler, militsalar neler kelip, bu transparantlarnı başladılar yırtmağa. Biz bu yaqtan tutamız, olar o yaqtan onı Tartalar, biz cibermeymiz, olar anav yıqılıp, yırtılıp başladı. Soñ anav boyalar da, yazılğan boyalar qolumızda nede, qıp-qızıl, sanki em dersiñ qollarımız qan, onday. Aman, o yerde bir kimseni netmediler, qapamadılar o demonstratsiya olğan yerimizde. Dediler, ketiñiz mında, tamam, sizni şimdi qarşılaycaq, ne, siznen körüşecek anda ne, TSKnıñ adamı. Öyle etip bizler böyle tizilip, tizilmey işte, sıranen bardıq, çünki uzaq yer degil edi, bir qaç yüz metr o yerden böyle ne etip toplaşıp, artlı-artımızdan ketemiz. Bizlerni de anda, andan-mından episi yerden çıqaralar korrespondentler. Ondan dediler, ana bu Demiçevnen körüşüv olacaq, amma bizim maqsadımız, talabımız, körsetiñiz bizim Gorbaçövnen ve qabul etiñiz bizim saylanğan bizim adamlarımıznı. 16 adamın cedvelin berilgen edi. Aman olar tez-tez mında yürüñiz, ana qarşılaycaqlar. Soñ kim baracaq, kim baracaq, ana işte ketecek adamlarnıñ içinde meni de qoştılar. Ana, öyle etip biz Demiçevnen körüştik. No, olarnıñ er zaman nesi, ana siz bek netmeñiz, demonstratsiya kerekmey etmege, çünki dünyağa bizim yahşı körsetmeyler, Bilmeyim, vrajednıy radiostantsiya ya da gazetalar ana öyle bizni çirkin. Siziñ neñizin, talaplarıñızın ebet biz qabul etecemiz bir şey. Öyle etip bizlerge bu şekilde. Aman ondan soñ, ondan soñ demonstratsiyalar daa çoq oldı. Tek bu altıncı iyülde, 87-de o birinci edi. Onıñ altından soñ, artından soñ bir aydan ya bir qaç aydan, nedir, şu aylarnıñ içinde, yaz aylarınıñ içinde. Bir çoq edi adamlar, biñlernen adamlar kelgen edi endi o vaqıtte Moskvağa kelip. Qadınlar bala-çağalarınen, balalarınen kelgen soyları oldı, yaş-yaş, işte qart soyu, yaşı-qartı bek keldiler. Ana, mıtlaqa Qırımdan kelgen zaman adamlar bar edi, Krasnodar ülkesinden, Özbekistandan, onıñ içün bütün qayerde qırımtatarlar yaşay, episi yerden anda kele ediler. Ondan da soñ, ana, komissiya Dogujiyeva dediler, daa bir şeyler ettiler. Şaytip, bir-eki komissiyanı tizdiler. Biz de o zaman endi Qırımğa ketip başladılar adamlar, uje endi tap o qadar başlarında saqınmay ediler, serbest edi, Qırımdan mına sağa köterip atmay ediler. Tek türlü-türlü qapılar, problemler çıqara ediler. Ana, paromdan ketmey olmay, Qırımdan ketmey olmay, ne eken, ana, virus yüre, ana, anda daa bir şey bar eken, ana, zapretnıy zona eken, o eken, bu eken. Öyle etip şeyler bizge qapata ediler. Elbette, o Demiçevniñ körüşüvi böyle bir olarğa bir Manaçıq oldı, tek bizlerni atqarmağa, andan şu demonstratsiyadan çıqmağa. Demek, böyle formal keçti. Formalno keçti, onıñ içün onıñ neticesi, mına sağa bir balaban bir şey biz duymadıq. Soñundan endi uje, endi halqımız daa ziyade kelip başladı, o zaman soñ bular mecbur oldılar, mecbur oldılar netmege, işte halqımızdan körüşmege, komissiya tizmege, bir şey etmege. Riza ağa, siz sovet ükümetiniñ bu zulümini kördiñiz ve sizden mıtlaqa soramaq isteyim, 2014 senesi endi halqımız aman-aman dayan evler qurıp, işte yerleşip, böyle sakin yaşap başlağan vaqıtında kene de endi sovetler degil, endi bu rus devleti kelip Qırımnı bastı. O vaqtı basılğanda sizde nasıl duyğular edi? Asıl da episi bonen biter dep tüşünceler bar edimi? Bu bir şaşılacaq bir şey edi bir taraftan, çünki iç bir adamnıñ aqılına, aqılınıñ çetine kelmey edi, ruslar böyle etip, ana gece banditler kibi basıp alıp, bir yerinden nesi yoq, kim olğanını, qaysı taraftan, aydan uçıp keldilermi, ya da Rossiyadan keldilermi. Oğa köre de bizim halqımız kene de boş turmadılar. Ondan bir kün evel bu 26 nede, fevralde balaban miting Aqmeçitte oldı. Ondan bir afta evel kene de ne, miting. Olar kelgen soñ bütün yol boyları neleri bizimkiler qarşı ketiñiz mından bu dep o qadar qarşılıq. Elbette, bu qadar olacağı kimseniñ aqılına kelmey edi. Aman, men bellesem, bizim halq nasıl olsa da bu rus devletiniñ, rus aqılın kördiler neday olğanın, 200, 200, 300 yılnıñ içinde. Onıñ içün, ebet, o bir belli, bilinmegen bir şey oldı, amma kene de bizim halqımıznıñ içinde er bir taraftan mına şimdi de köremiz, o, bu olarnıñ yapqan basqıncılığına bizim halq boş oturmay, kene de qarşılıq körsete. Asıl da halqımıznıñ halq olaraq quvetini nede köresiz, Riza ağa? Çünki mında, misal, çoq ukrainlernen laf etkende, olar episi şaşıp qalalar, ana siziñ nasıl halqıñız küçlü deyler. Siz halqımıznıñ küçümizni neden köresiz? Men bellesem, bizim birligimiz. Eger halqımız dağınıp, böyle er birisi öz-özünen saqlanıp bir yerlerde otursa, o zaman biz yoq olacaq ketecemiz, yeñilecek, yoq olacaq ketecemiz. Çünki bizlerniñ soñ pek qolay olacaq başqa bir, işte, başqa milletke qoşacaqlar, iş bitecek. O zaman tek bizim birligimiz, bizim Birligimiz ve böyle yumruq kibi degendey olğanımız, o, o, ondan olar qorqalar, o da bizim küçümiz. Eger biz şimdi parçalanıp başlasaq ya da bir-birevimizge bir ters bir şeyler yapıp başlasaq, o. tek zarar ketirecek, tek o adamlarğa degil, bütün milletke zarar ketirecek. Men öyle düşünem. Çünki bu sürgün zamanında ne qadar bizim halq ağırlıqlardan, ölümliklerden qurtardılar. Çünki bizim qartlar ayta ediler, ana, işte, hastahanege qoydılar, sağlam ediler, yarın qaytacaq ediler, yarın kelip olarnı alacaq olsaq, ayta ediler, ana, olar öldiler. Neden öldiler? Ana, öldiler işte. Ana, o, onday şeylerden kene de qorqmayıp halqımız birlik oldı ve şimdi de, men bellesem, bizim ilerideki hayatımız o birliknen bağlı. Asıl da, Rusiye ükümeti er vaqıt tüşüne, nasıl bu bizim birligimizni bölmek ve şimdi duya bilemiz, böyle içimizge böyle bölüşüvni kirsetmek isteyler, misal, Qırımda qalğanlar, Qırımdan çıqqanlar ve bazıları, yazıqlar olsun ki, bu böyle hınzır siyasetke uyalar ve başlaylar bu laflarnı kötermege. Asıl da, siziñce, böyle laflar, nasıl böyle laflarğa reaktsiyamız olmaq kerek? Men özüm bek bir onday neler eşitmedim, aman ola bilir, çünki ne deyler, türlü halq bar, bir taraftan aytsam, çünki bar öyle soyları qıyınlıqlardan olar daa ziyade küçlenip çıqalar, ya da bar soyları qıyınlıqlarda batıp keteler degendey. Ana baqağa, baqa sütke tüşken kibi, o eki baqa degendey. Onıñ içün qıyınlıqlar bir taraftan bizim nete, küçlendire. Ebette, hayat öyle işte, kimer soyları, kimer adamlar qorantasını saqlamaq istey ya da özleri saqlanmaq istey, o bir yaqlarğa keteler. Amma men belesem, andağı halqnıñ, qalğan halq ep bir de bizim milletimizniñ özegi anda, Qırımda. Ve yarın bir gün qısmet etse, inşallah, bu bizim yolumız açılsa, Qırımımız azat olsa, bu halq ketken soyları da anda qalmaycaqlar. Ebet. Çoqusı çıqqanları arekette bulunalar, Qırımdaki mesele tezcaraq çezilsin dep. Men mına bir mesele ketirmek isteyim. Bizim yaşlarımıznı ayta ediler, bir nede Türkiyege ciberdiler oqumağa. Soñ bu olarğa pek işanmağan adamlar neler deyler, a, olar şimdi Türkiyege ketse, anda Türkiyedeki yaşayışını körse, netse, olar qaytmazlar. Aman, nesini aytmaq isteyim, olarıñ eñ azından 90, 90% qayttılar. Oquvlarını bitirdiler, qayttılar Qırımğa. Şimdi Qırımda iş yapalar, bilmeyim, işlerde çalışalar, özleriniñ bir şirketlerini açtılar ya ettiler. Ya da şimdi Ukrainada, mına Kiyevde birge Türkiyede oqup kelgen balalar qayttılar, qalmadılar Türkiyede. Ne qadar anda güzellik olsa da, ne qadar yahşılıq olsa da, ne qadar güzellik olsa, qalmadı. Men bellesem, öyle halqımız kene de qaytacaq. Kene de bizim talaplarımız ya da Qırımda olğan adamlar işte şimdiki zorluqlarda ya da bu mahkemelerge tüşken adamlar kene de olar böyle bir özlerin, tek özlerin nesinen qalmaycaqlar, özleriniñ zorluqlarınen, özleriniñ problemasınen, men degenim ruhiy taraftan. Ebet, maddiy taraftan o başqa tarafta. Em de maddiy taraftan da halqımız pek çoq böyle zorluqlarğa tüşkenlerge yardım ete. E, er zaman öyle edi. Mına, bu Sovetler Birligi zamanı bizler yaşlar edik, ana, initsiativnıy gruppalar dey ediler. Ne ete edik? Moskvağa ketecek adamlar özleriniñ parasınen çoqusı ketmey, halq toplana edi. Ana, bizler de yüre edik, ana, Bizim halq yaşağan yerlerden mına ketecekler, ana para cıyamız, göñlüñizden kelgen neni, göñül yardım bere bilirsiz dep. Öyle etip Moskvağa neye ketmege halqtan para cıyıla edi. Şimdi de, misal, siz aytasız, nasıl o vaqıt halq maddiy taraftan da yardım ete edi, şimdi de bu narazılıqlarğa çıqqanlarğa ne qadar ştraf berdiler ve soñki malümatlarğa köre, yañlışmasam, eki buçuq million ştraf umumen oldı ve bunı episini halq toplap marafonlarnen böyle yardım etti. Qopqalarnen kapik taşıp. Olarda onı bek yahşı, bek güzel bizim. Bizim halqımıznı asıl kimerde öyle bir aqılğa iç bir zaman kelmeycek bir bir şunday şeyler ola, yapa soñundan oylap qalasıñ, nasıl etip bu adamlarnıñ aqılına böyle şey keldi? Meselâ, ştraf bere ekenler, no, bardıñ kâğıtlernen topladıñ. Yoq, mıtlaqa kapik, kapik toplayıq da, şo çuvallarnen körsinler, şo olarnıñ ne qadar ne olğanların, işte bu yaramay iş yapqan olğanların. Onıñ içün bizim, men bellesem, men pek işanam, er zaman da işana edim, şo bizim halqımızğa bu ağırlıqlarnı da keçmek kerek olacaq. Ne zaman o bitecek, O, endi Allanıñ işi. Şimdi, çünki biz başta bir işğal başlanğan zamanda belli edik, a, bu uzaqqa sozmaz, tam bir qaç ay ya da bir yıl, eki yıl dep. O deseñ, şimdi endi yedi yıl keçti, amma, inşalla, biz bunı da keçirermiz. Erte keç. Asıl da siz böyle evelsi areketlerde iştirak ettiñiz. Şimdiki Zamanda, bilemiz, yaşlarımız em de jurnalist taraflardan peyda oldı yaşlar, em de uquq taraftan, em de aq qorçalayıcılar peyda oldı. Şimdiki Qırımda olğan faallerimizge, yaşlarımızğa neler tiler ediñiz? Öz tecribeñizden nasıl tevsiyeler berer ediñiz? Men belleyim, olar başta bir inanmaq kerekler, bizim ille Qırım bizim olacaq ve biz qaytacamız ya da toplanacamız anda dep. Özümizniñ devletçiligimizni mıtlaqa tizecemiz. O, onı ne qadar qara künler olsun, ne qadar qara, ağırlıq zamanlar olsun, o bizim nemiz, amaçımız, bizim ille olacaq şeyimiz. Onıñ içün inanmaq kerekmiz oğa. Soñ özümizniñ tilimizni saqlap qalmaq kerek. Aslında onı saqlamağa böyle baqsañ pek bir ağır bir şey degil. Qorantada Torunlarnen, bala-çağalarnen ana tilinde laf etseñ, o, eñ balaban bir bizim nemiz olacaq, eñ faydası. Soñ, ondan soñ mektep, ondan soñ daa başqa bir işler, o, o soñ. Birincide, eger qorantada ana tilinde laf etseler, ana-baba da bilmegen soyları ögrenip başlasınlar, bilgen soyları utanmayıp, saqınmayıp ya da çekke, çetke çekilmeyip, balalarınen ana tilinde laf etseler, biz onı saqlamaz deyik, to est saqlanıp qalır. Çünki bizim millet, meselâ, Özbekistannıñ eñ ağır zamanlarında birge toylar, bizim avaların, türkülerin toylarda çala ediler, biz de diñley edik, eşite edik. Duvalar keçe edi. Türlü nelerde işte bu bayramlarda ya da mevtanıñ bir duaları nesi. Onıñ içün şimdi de onday o, o yolumız o zaman açıq edi, onnen ketmek kerek, kettik biz, ketmek kerek. Şimdi de şo yolnen de kete bermek kerekmiz. Men öyle belleyim. Biz mında intervyü bersek de, aman bizler arqadaşımnen ekimiz mında Kiyevde yaşamaymız. Tek mında kelgen edik, qarda, bizim balalar daa bu on dörtünci seneden evel mında kelip kelgen ediler, iş boyunca mında yerleştiler. Ondan soñ bu on dörtünci senesi işğal olğan soñ öyle de o Qırımğa qaytmağa çaresin Çaresi dep, işte, toqtap turalar, beklep, mında iş yapalar. Biz de o torunlarnı keldik baqmağa çoqusı. Soñ mına bu neler, karantinler, bu koronavirus bir şey oldı, bir şey oldı. Şimdi bu vaksinatsiya, bu nege aşlamağa da bizni sırağa qoydılar, biz endi bekleymiz. Olsa soñ, qısmet etse, inşallah, tüşünemiz Qırımğa barmağa. Çünki Qırımdan kene de o yaqa bu yaqa çıqmağa bu koronavirustan evel mümkün edi, qolay barıp kelmek. Şimdi deyler, bir kere barasıñ, ekinci kere endi cibermeyler qaytarıp, dey. O tarafı da bar. Onıñ içün biraz biz toqtalıp oturamız mında. Amma biz Ukrainde, Ukrainada yaşamaymız, mıtlaqa qaytacamız. İnşallah epimiz bir kün olur da qaytarmız öz evlerimizge. Çünki biz epimiz, epimiz bu nede işte beklep oturamız, ne zaman qaytacamız dep. Subetimiz içün çoq sağ oluñ, Riza ağa, memnun oldım siznen qonuşmağa, siziñ tarih yollarıñıznı ögrenmege, Allah siznen razı olsun. Allah razı olsun. Ve epimiz Qırımğa qaytıp, quvanıp, anda ömürimizni devam etmege, yaşamağa Allah Teala nasip eylesin. Sağ oluñız, Alla razı olsun. Bizim de ümüdimiz o, siz aytqan episi doğru, biz biz de öyle hayatnen, öyle tüşüncenen yaşaymız. Bunda da şimdi bu bizim intervyünı keçirgen Musafirniñ saiplerine çoq-çoq Alla razı olsun. Olarğa da işleri qolay kelsin, hastalıqların hastalıqqa oğramasınlar. Sizge de, Seytmer bey, pek bir ne, işte Alla qolay ketirsin işiñizge. İnşalla, Qırımda da bu ATR kanalınıñ yöneticisi olmağa nasip etsin. Sağ oluñız, maşşalla sizlerge. Çoq sağ oluñ, Riza ağa. Sayğılı teleseyirciler, hatırlatam, bugün Taqdir yolları programmasınıñ nevbetteki musafiri milliy areketi iştirakçisi Riza Seytveliyevnen bulundıq. Eyliklerde körüşeyik.